I nifer, dyw dolyg ddim yn ddolyg heb y dartiau. A fori ym Mhalas Alexandara yn Llundain bydd Mhencampwriaeth Dartiau'r Byd yn dechrau. Dros y pythefnos a hanner nesaf, bydd goreion y gamp yn brwydro am dlws Sydwydel a gwobr o 500,000 o bunnau. Ti di wneud o'n o'r blaen. I Dylan Williams fel nifer sy'n dwlu ar ddartiau, dyma hebos i chafbwynt y flwyddyn. Pan mae chwaraewyr yn dechrau war y dartiau, un peth maen nhw gyd moyn bod yw Mhencampwriaeth Byd. A dyma'r un gystadleuaeth yn y calendar lle mae pawb yn mynd i'r un man a moyn ennill yr un mawr. Mae torfeidd enfawr yn mynd i'r Alexandra Palace, mae ratings y teledu wastad yn uchel dros y Nadolig. Felly mae e'n fwy na jyst cystadleuaeth dartiau, mae e'n rhywbeth lle mae pawb yn moyn gwylio. Mewn ffeinal hynod gyffroes y llynedd, Michael Smith gafodd ei goroni'n bencampwr. Tasau fe'n llwyddo i amddiffyn i goron, bydde'n ymuno â chryw dethol o 3 sydd eisios wedi cyflawni'r gamp. Ond mae yna eraill sy'n llygadu'r tlws. Fi'n credu 3 sydd i gadw llygad mas arno yw Luke Humphreys, Sais ifanc wedi ennill y 3 gystadleuaeth mwyaf ar y teledu yn dilyn lan i'r gystadleuaeth yma, y Grand Prix, y Grand Slam a'r Players Championship. Felly fe yw'r dyn i giro. Michael Van Gerwen, mae'r profiad, mae wedi ennill y gystadleuaeth yma 3 gwaith o'r bron o blaen, a mae'n fygythiad i unrhyw gystadleuaeth mae'n mynd mewn i. A'r trydydd un byddwn ni'n gweud yw Gerwyn. Mae wedi cyrraedd y cwarteri'r 2 flynedd diwetha, ennill y gystadleuaeth yn 2021 a rownd gynderfynol yn 2020. Felly mae'n gwybod beth sy'n angen wneud i gyrraedd y rowndiau terfynol. Mae jyst eisiau fe i gadw i feddwl ar y dartiau, achos yn amlwg mae'r dorf yn mynd i wario tipyn o ran yn y ffordd pwy mor bell bydd Gerwyn yn gallu mynd. Cymro arall sydd wedi cyrraedd brig y gamp yw Johnny Clayton. Blwyddyn anodd i Johnny ar y roci ac oddi ar y roci. Gollodd ei dad ar diwedd yr haf ar ôl cyrraedd ffeinal y match play. Felly ers hynny mae wedi cymryd amser allan o'r gêm a mae wedi hala rhywfaint cwpl o fisoedd nawr i fe i gyfarwyddo nôl mewn iddi, ond yn mynd i'r Alexandra Palace, mae rhaid i fe jyst cymryd 1 gêm wrth y tro a gobeithio cryfhau gyda bob perfformiad. Yn ymuno ar gystadleuaeth yn y rownd gyntaf, mae yna Gymro arall, Jim Williams o Lanandras, a wynebu cyn bencampwr y byd Peter Wright o gyrraedd yr ail rownd. Jyst cer am y canol, byddwn ni'n gweud i ddechrau. Gweitha cyngor Dylan y gwylio'r dartiau yn hytrach na'i taflu y byddai dros yr wythnosau nesaf ac edmygu'r goreion ar yr oci. Ie'r cystadlu go iawn yn dechrau nos fori ar Cymro cyntaf i chwarae fydd Jim Williams nos Sul. Sara.